आगे भी शूट कर दिखा भी कितनी बची है बेटा, मैं खत्म नहीं हुई, कुछ अभी बाकी है। चलो सुनील कुमार चौधरी फॉलो। It's a good walk, but one should not do it alone and without gear. I'm showing you the difficult way of going to. Don't know where we are going. That's a good point. We don't even know where we are going. That's why we are in Australia. It's me. Everyone knows me. मम्मी पापा अगर ये आप वीडियो देखें तो घबराना मत, अभी तक तो सही सलामत है। ओह, ये देखा जाए सौरभ साहब को। अब इसके बाद अपनी बारी है, हम जाएंगे। आप देख सकते हैं एक हाथ में कैमरा, यहाँ से यहाँ कूदेंगे। ये तो हम टशन बना रहे हैं, अक्की की मूवी टशन, उसने भी इतना कूद फाड़ नहीं करी। अबे नीचे हो रहा। चलो चलो चलो, इधर रॉकी माउंटेन है, इधर भी बहुत बहुत पहाड़ियाँ हैं। ओ भाई, अरे चूहा मरा हुआ है। अरे साला कहाँ मरा हुआ है भाई? कहाँ है? ये बीच में पैरों के बीच में। हाँ, बहुत आराम से, बहुत आराम से। ये रास्ता मत लें, यहाँ से बहुत स्लिपरी है। वाओ, ओके, आइए हम आपको लीड करते हैं। इससे पहले कि वेव आए हम ऊपर चढ़ जाएं। ओह फक, भाई वो बंदे ने कौन सा रास्ता बोला था? ओह शिट यार, आप देख सकते हैं यहाँ से रास्ता ही नहीं है ऊपर जाने का कोई। बंद कर यार, सोचना पड़ेगा कैसे जाना ऊपर। शिट मैन, रुक जा। सौरभ क्या हुआ? ऊपर कैसे जाए? फंस गए, 1 किलोमीटर दूर आ गए, अब क्या करें? देख सकते हैं हम वहाँ से चलते हुए आ रहे हैं, वो सारे हर्डल्स को पार करते हुए। अब मुझे वीडियो बंद करनी पड़ेगी, बाद में वापस आते हैं, मिलते हैं, टाटा बाय बाय, शब्बा खैर। चल आप देख सकते हैं अभी मैं भी चढ़ूँगा। हैं? 1 मिनट के लिए होल्ड किया जाएगा, बंद किया जाएगा। आप देख सकते हैं सौरभ, होल्ड इट। भाई बना सही रखा है ना हाथों से पकड़ने का। हाँ, अबे तू चढ़ क्यों गया? मेरे को सेट तो होने देता। चल कुछ नहीं था, तो दिखा हमने कहाँ से चढ़े थे हम। Okay, so this is the point from where we climbed up, and we are alive still. Okay, Still more to go. still more to go. Now Now there's a deep fall. it's जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है नीचे जाने का। ये प्लेन पहाड़ी है नीचे की तरफ, ये पूरा स्टीप है। Good way up. Now where to go? Dude, we will make it, don't worry. How did he come up? What? How did he come up? That guy. Hold it. All right, I'll you make try. some way. You try. You try first. Careful, man. Are you recording me? Yep. Are you trying to jump? Yeah. I'm not trying to jump.
I am jumping. Oh man. Okay, hold on. Let's sing. First thing. Let's sing. It's recording now. 2. हमें और कोई रास्ता दिख नहीं रहा है नीचे जाने का, तो हमने डिसाइड किया कि Dude, that jump, man. भाई डर लग रहा है यार. Come on, man, do it. 1, 2, 3, and it's scary, man. Scary, I know, man. Scary, right? Scary. It's not. It's high, man. It's high. Try. Let's see. हाथ पाँव टूटेंगे तो टूटेंगे. Phew. All right, man, just do it. Let's do 1, it. 2. मेरी बात मान, खड़े होके जंप ले. देखो ऑल्टीट्यूड पूरा मिलेगा. और कोई रास्ता नहीं दिख रहा. ध्यान से देख. और कोई रास्ता नहीं दिख रहा. उतर सकते हैं उल्टा होके. उल्टा होके उतर. जंप करने का पूरा डर है. कोई बात नहीं, तू ऊपर से होल्ड कर सकता है. होल्ड करने के लिए बस काफ़ी चीज़ें हैं. और नीचे तो अगर लटक के गिरेगा तो ज़्यादा लगेगी नहीं. ज़्यादा लगेगी क्योंकि यहाँ पे नहीं पैर रखने की कोई जगह नहीं. नहीं है कोई जगह. Fuck, man. How the fuck did he come up? It's easy to come up, man. Okay, let's see. Can we do that? No, we can't. Oh, तो पत्थर पे नीचे नीचे पत्थर पकड़ के. वहाँ से ऊपर चढ़ने की बजाय तो हम वापस नीचे जाएं वहाँ पे. हाँ, और फिर वहाँ से ये वॉक नहीं, यहाँ से होने का चांस पूरा है. मैं जंप लूँ ये. हट, मैं जंप लेता हूँ. लेके देख. Fuck, man. अबे गालियाँ तो मत दे. कितने एडवेंचरस. Saurabh, let's do it. 1, 2. I tried, bro. Easy. Easy. Okay. Look how happy he is. नीचे सीधे आएंगे. How do you come down? Like this? Just turn around. Yeah. Just turn around now. Turn around now. Hold something. Hold something. Hold something and turn around. Yeah. And slide on this rock. Just slide on this rock. Don't think about your clothes. Just slide on this rock. Hold something. I hold it. Yeah. Just one step down. Nice. Nice. Now more to go. Nice. Let's see. All right. Let's do it, man. Let's do it. जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं हमारा रास्ता और भी कठिन होता जा रहा है. चलो भाई. ओके, हम फिर कहीं ऊंचाई पे पहुंच गए. यहाँ से कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा. No way. We can. Fuck me, man. Should we go down or should we go that side? We should go that side. I don't think so, man. That would be more dangerous. Because you can go down, then climb up again from here. Let me check from there how it is. You hold it. Okay, I hold it. Let me go in there. Risky? It's very steep. So we can fall. It's easy to go in the water. So, what do you say? So I think if I'll sit on this and go over there, it's easy. I mean, who will hold this fucking camera? You'll stand over here, hold it, pass me, I will put it over there, I will slide, then I'll... I know. Okay? Man. Come over here. Come over this side. Come. Pass me camera. Oh. Wait, क्या करूँ अब? इधर आओ. Shit. Oh Okay. man, this is easy, man. I told you, not from there. Not from there. From here. Okay, hold it.
You wanna hold the camera? Alright, one sec. Let me settle down somewhere. Okay, you settle down. Settle down on top. Man, again, shit. Okay. What do you think? Nice? No. Pass me. Just go ahead. No, seriously, pass me. It's nice. Easy then. You can come. Okay. No. Sit. Easy. Oh, no, my camera is on. Okay. ऊपर बैठना था और ऊपर कॉर्नर पे ताकि पीछे नीचे जाके करूँ. नहीं कॉर्नर बम्स टिके रहेंगे Okay. बैठ के नहीं हाँ बैठने की जरूरत नहीं. नहीं वो स्लिपरी है ये. स्लिपरी है भाई बैठना पड़ेगा ओके हम पता नहीं कौन कॉर्नर पे आ गए ओके Where are we? I don't know, man, but that girl is sitting, listening her fucking iPod, so I think we are somewhere close to. Yeah. Alright, man. What next? Okay, you have to hold the camera now. Okay. I'm going there. Okay, go for it. Be careful. Let me set it down from there. Alright, it's me now. It's showtime. Oh man, it's risky. Don't imbalance yourself. Wait, you stay there. Don't move. Okay, come. How do you do it? What? Stand. Hold with one hand. Hold what? Front. Any rock. No, this one. Yeah? This one. Put your left one in there. Put your left in there, yeah? Yeah? Stand. Okay, wait, I'm coming. Okay, come. Hold it this one. Turn around. Turn this way. Turn this way a little bit more. Put your leg inside like this. Yeah. Yeah? And on the top one. Yeah? Yeah. Okay. Now hold. किसको पकड़ भाई? Yeah, बहुत दूर. नहीं खड़ा हो. बिल्कुल दूर नहीं है. तू गिरेगा नहीं इसमें. ओके अब पैर आगे लेके आओ. स्लिप हो रहा है. क्या स्लिप हो रहा है? होल्ड में. तू अपना पकड़. तो अपने आप को पकड़. ये ले मैंने पकड़ लिया. आजा. ओके. Now wait. Let me settle down. Okay. Okay, let's My go up. goodness, where are we? Let's go. Let's go up. Okay, here it's safe now. You wanna settle down? You wanna take some oxygen? Oh man. Hey, he reached there. A dog man. Alright, go down. You can go down from there, I think so. तो वहाँ से चलते हैं ना यार. यहाँ से क्यों नीचे जाना? Okay. Oh my God. Where are we? ऊपर, यहाँ से ऊपर. चलो. रुक जा. Oh, it's so easy यार. Okay. Now what? एक सेकंड में लेस कर.
Motherfucker. अदरवाइज हम नीचे जा सकते हैं वहाँ से, नीचे नहीं नीचे से आ सकते हैं, अदरवाइज यहाँ से जंप लेना पड़ेगा। नहीं, जंप क्यों लेना पड़ेगा? इधर से आना, देखिए है रास्ता। यहाँ नीचे जंप लेते हैं। ओके, कोई इट्स इजी। ये घर पे दिखाइए वीडियो, पर इसमें गालियाँ बहुत दे रखी हैं तुमने, हैं? चलो लेट्स गो। सौरभ, कैसा रहा एक्सपीरियंस भाई? थोड़ा सा यार, अच्छा उन्होंने कंटिन्यू किया, और अच्छा उस बुढ़े ने कहा जाओ। उसको दिखा, यंग है यार, चले जाएंगे। बस बंद कर दी जाए कि कोई टफ पहाड़ियाँ हैं? अब तो ख़त्म है यार, अब तो